buddhānussatiṭṭhito saṃsare kilesesu eko sabbe nikatiyā āhu suddhasandāno pūjānañca saddhāraho sabbakāragate dhamme sabbe samassayaṃ muni sabbakārena pūjitvā eko sabbaññutaṃ gato vipassanādivijja sīlādhikaraṇīhi ca susamīpehi sampanno gaganābhehi nāyako samāgato supaṭṭhānaṃ amoghaṃ ca namo so tividhassapi lokassa ñātā niravasesatto anekehi guṇokehi sabbasatthuttamo āhu anekehi upāyehi nānākāmehi ca eko sabbassa lokassa sabba-attānussāsako pākāya isiriyādīnaṃ guṇānaṃ paramo niddhi paññāyassa sabbadhammesu karuṇā sabbabhūtesu guṇacchetikā ñāya pāramī jitā paññāya tānamuttarī uttarī sabbadhammesu tayāya ye ca uttarī samānupītavasarūpakāyo acintayyo asādhāraṇayānaye dhammavakkhāti buddhānussāsanā upamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhakāmataṃ pajjitvā kāmato mettaṃ sabbasattesu bhāvaye sukhī bhaveyya niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya hitā ca me sukhī hotu majjhattā jataveriṇo imaṃ vi khamākhettamhi sattā hontu sukhī sadā tato balañca rājjesu cakkavāḷesu catuddo samantā cakkavāḷesu sattānantesu pāṇino sukhino puggalā bhūtā attabhāvagatā siyuṃ tathā iti bhummā ceva ariyā nariyā ca devā nalā apāyāgā tathā dasā disā sujati mettānussatibhāvanā. Viññāṇasubhānibhaṃ saviññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asubhato phassaṃ asubhaṃ bhāvaye jātivaṇṇasantānagandhehi āsayo kālakañjo tathā paṭikūlāni kāye me guṇapāṇinā visorasā paṭicchāmāpi guṇapāce bhuñjaṃ kāyaṃ nissayaṃ aṭṭharohi asuci tassa kāye me guṇapeṭṭhitaṃ nirahīmiva kāyo yaṃ asuciṃ visamuttito atho asucisampanno puṇṇavaccakuti viya asuci saṇṭhāte niccaṃ yathā medakadālikā nāḷāgiriva pūravaso pakacandānikā viya khandhabhūto rogabhūto vaṇṇabhūto samudayo ante kiñcopi jiguccho pabhinnaṃ guṇamupamoti asubhānussatibhāvanā. Vātapittānulāya sāsānussatiyā kāyaṃ parūpamāya sabbassaṃ bhāvaye maraṇassati mahāsampatti sampadāya sāsanammatā idha tathā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama hessati uppādiyassa devenaṃ amanussakaṃ jīvitaṃ udayāya atha suriyo viya dhāvati vijjulā pubburā usā vañcarakajjipālikā yaṃ kaṭṭhakowāṭi puttassa sabbaṭṭhāpi āvariyo suññasadhammapuññeti bodhimutte jinaḍḍhāvā yaṃ katesi maraṇaṃ khippaṃ kātumādisake kaṭapaccayānañca vegalāya bāhirajjhattupaddavā maraṇamāno nimissāmi maraṇamāno anugaṇhanti maraṇānussatibhāvanā. Bhāvetvā caturārakkha āvajjeyaṃ anantaraṃ mahāsaṃvegavattuni aṭṭha atītaviriyo jāti jarābyādhi cuti apāyā atītā appattakkhavatā dukkhaṃ idāni āhāragavesi dukkhaṃ saṃvegavattuni imāni aṭṭha pāturaccasāyampi ceva imaṃ viriyo āsevite satamatthahitābhilāsī pabbutthi sotthi seṭṭhaṃ sukhaṃ munivaravacanamattam sukhenāti. Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo cirañño sakkāro dukkhato gacchanti sabbe maraṇaṃ. Ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo cirañño sakkāro dukkhato gacchanti sabbe maraṇaṃ. Ahañca namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo cirañño dukkhato gacchanti sabbe maraṇaṃ. Ahañca itimā caturārakkhā. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa dukkhakhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakhandhassa nirodho hoti. Anekā jāti saṃsāraṃ.